Lihat dong. Ini kalau buat nyambit anjing, anjingnya insap. Gede-gede banget. Gede banget dong. Loh, serius nih bayarin? Lah iya udah. Lah kalau dibayarin mau gua. Kemana sih buru-buru aja? Iya. Siapa nih? Kapan lagi? Ah ini lagi pesen kopi. Makan. Dia jarang-jarang nawarin begini. Masa? Serius? Sip, nanti saya makan dah. Makasih, makasih. Nah. Bang, teh. Lu sih pakai nyanyi orang jadi pergi dah tuh. Salah kali kamu pegang mic-nya. Bener megangnya begini. Tau udah kawin bisa lu megang mic. Oh, ada suara. Heh, mana yang mainin musiknya? Heh, sini. Ngapain lu? Gua mau nyanyi, mau ngeluarin suara berlian. Gua gebok lu. Kelar. Musik. Ayo, ayo. Ayo apaan? Ayo ting ting. Iya, gua tahu dia ayo ting ting. Nyanyi. Nyanyi apaan? Ah. Musiknya udah habis, lu baru joget. Oke. Oh. Alah kebalik. Gimana? Gua nyanyi dia joget. Gua totok lu. Ayo. Ayo, ayo. Apaan? Budeg amat sih lo. Iya budeg lu. Udah. Hah? Udah kelar. Udah kelar. Oke nggak? Lagu apa dong? Nah, ada cewek aja denger lu. Ini lucu kalau marah ya. Kenapa sih, Min? Lagi marah. Lu ditanya, no. Nggak usah diledekin. Hah? Tahu nggak sakit hati? Hah? Orang nyanyi mau keluarin suara dimatiin musiknya. Oh, kan sakit hati, nggak ada yang datang di pernikahannya ya. Min, lu girang gitu, Min? Ya, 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 ya. Out. Selangit lu. Hah? Lagu apa nih? Apa? Udah ganti, udah ganti. Udah ganti. Dia lagi ngomel. Gua korek kuping lu nih. Ya sekarang ikut gue. Gua buang di bantar gebuang lu. Enak sih. Ciptaan siapa ya? Ciptaan. Udah, kita jaga di depan. Bikin pusing. Makanya dalam kuping nggak usah nyiptain pasar malam lu. Orang lu lagu. Min ini lagi jatuh cinta ya kamu, Min ya? Nggak usah ketawa itu. Nangis bete, nangis. Woi. Udah bete. Bang. Apa? Emang apa sih? Hah? Emang apa sih? Sombong amat. Hah? Tolong musik, tolong, gue nggak mau tahu. Tolong lu kasih musik romantis, gue lagi kebingungan. Itu musik kematian. Tolong. Homen, lu nyari masalah mulu sama gue lu ya. Musik romantis. Gue lagi kebingungan ini, lagi jatuh cinta. Tuhan. Apa sih? Lagi kebingungan juga. Muka lu sebelah mana sih nih? Makanya lu kalau ngomong sama gue pakai Google Map, biar lu tahu muka gue yang mana. Lu kenapa sih, Min? Udah deh, di sono deh. Lagi kebingungan. Lu bingung apa sih? Gue boleh duduk apa enggak nih? Duduk di bang duduk. Ya gue pengennya sih duduk di pelaminan, Min, bukan duduk sama lu. Lu kenapa sih? Ketawa mulu dari tadi gue denger. Gue sedih, kebingungan, ketawa. Dari mana lu? Oh, lu begitu ketawa. Gue pikir nangis. Lu pernah kecup. Sabar, sabar. Gue lagi sedih. Lu tahu? Lu kenapa sedih? Lu lihat, gue lagi kebingungan muka gue. Oh, muka lu bukan muka kebingungan nih. Muka apa? Muka keenakan. Iya, gue lagi emang enak sih, tapi ada nggak enaknya. Lu kenapa? Gue lagi jatuh cinta. Gue kesetrum cinta. Lalu kok jatuh cinta lu sedih? Ya gue bingung, gue sedih. Gue itu lagi deket sama cowok. Nah dia yang bikin gue. Jadi lu galau nih, lu lagi cinta. Itu bener cowok demen sama lu apa enggak? Gue takut. Gue takut dia kagak suka sama gue. Nih yuk. Bentar deh yuk. Nih ya, yuk. Min lu jangan deket-deket bawa obat pesing lu. Lu mau ngomong apaan sih? Ini coba lihat. Nih. Siapa itu? Cakep banget gue liat hidungnya. Ih, pokoknya lu harus tahu sih ini. Siapa sih ini? Ini cowok yang gue lagi demenin banget. Ya udah coba lu tanya gue kan pengalaman hidup gue banyak, pengalaman percintaan gue banyak. Jadi lu bisa tanya. Banyak? Banyak. Pengalaman cintanya. Tapi gagal semua, Min. Coba mana sini gue lihat. Sini siapa tahu ntar gue bisa kasih masukan buat lu. Bener ya? Lu gak galau sini. Nih. Mana sih, Min? Hah? Salah. Tapi yang penting ada yang ketawa ya. Iya, gak apa-apa. Nih. Alhamdulillah. Besok lu makanya kasih duit biar dia pada ketawa. Iya. Nih orangnya. Tuh. Wah. Siapa itu, Min? Nih, menurut lu gimana orangnya? Dia itu namanya Didi. Didi Nini Towo. Bukan. Bukan. Ini namanya Didi. Tapi kalau ketemu lu ada nama panjangnya dia. Ah, gue males kalau begini. Bener. Apa nama panjangnya? Didi. Didi? Didi di PHP-in doang ya. Siapa sih Min yang di PHP-in? Dia? Ya, kagak, gue kan gak ngomong siapa-siapa. Kalau lu bilang lu ya gue cuma bisa bilang setuju. Tapi kan gue lagi galau. Kita nyanyi bareng yuk. Yuk. Ya. 1, 2, 3. Bil. Nadanya nggak di situ. Bang, nadanya dari D ke ngo, Bang. Bila, di. Proses. Terus habis itu apa? Kok mukanya piknik sih? Panik. Biasa aja dong kalau biasa aja. Min, slow aja. Alah, gue bingung nih. Ya udah ntar gue kasih caranya biar lu deket sama dia dah. Kurangnya gue. Min, ayo lagi pada ngapain? Gue sih tante ya. Tante dateng, gua melek. Kenapa, Min? Emang mau nyedot apaan, Mimin? Apa? Pun mana kelapa? Ada di situ. Masa sih, Min? Iya. Mana coba kelapanya ke tante? Tunggu abangnya lewat, Tante. Oh, oke. Tante mau ngapain sih? Kenyang lo ya? Tahak ngeliat. Tante. Ayo, Tante kenapa sih mau datang kemari? Enggak, dari tadi tante pengen tahu. Kepo aja. Ada masalah apa sih? Min, lu bisa duduk gak? Jangan ngalingin katanya. Iya. Iya. Kamera gue di mari. Dia yang ngatur, dia yang nonton. Nonton aja di situ. Pakai ngomong, duduk Min, jangan ngalingin. Sampai pala lu sampai minggir banget, Bang. Ya udah, Mimin ceritain deh ke Tante Erni, ada apa sih? Cerita, Min. Mukanya kayak orang sedih-sedih gimana gitu. Mau cerita kan? Biasa aja kali ngomongin buat Tante ya. Bukan ya? Mau Tante Erni, aku mau cerita. Iya kenyang yuk. Tante Erni. Lu ngomong aja udah kenyang lu. Kenyang? Iya. Tapi dia di atas posisinya ya yuk. Iya. Gue di tengah perut ya kayaknya. Tante Erni. Iya. Tadi Mimi lagi bingung, lagi galau, lagi suka sama cowok nih cowoknya. Coba lihat. Eh jangan deket-deket, tadi petahak juga. Gua ngerinya kalau lu tempel fotonya, gua ngeri dia masuk angin. Tante Erni, aku lagi ini Tante Erni. Lagi Enggak. sama cowok, tapi takutnya nggak suka karena Mimin penampilannya gini, kemarin gagal dia. Enggak, ya udah gini Min ya. Daripada meratapi nasib. Bener, Tante. Kayak begitu, mendingan kita itu beraksi. Harus gimana nih caranya? Supaya Mimin bodinya lebih jadi kalau yang ngeliat tuh juga seger. Kayak kelapa tadi. Tapi ini nggak Itu. Gimana kalau kita ini yuk Biar olahraga banyak, kayak ini kayaknya nggak bisa, bisa. Ya, coba dong. Pokoknya Mimin kalau mau olahraga inget tuh fotonya siapa nih? Didi. Nah iya pokoknya tiap begini Didi gitu. Oke, berarti sekarang kita olahraga ya. Olahraga. Ayo. Ayo dah, olahraga dah, melek-melek semua. Ayo, melek. Tante. Ayo Tante. Ayo Mimin semangat. Oh. Gitu ih. Ya ampun Min, lah apa jadi kayak ikan duyung? Ada ngumpul-ngumpul begini sampai berapa puluh orang ini? Berapa puluh orang dari mana? Ini lu sendiri aja numpuk. Sendiri numpuk kayak 20 orang. Pakai lu lihat yang benar. Lu lihat pakai perasaan nih perempuan. Lu bilang numpuk, numpak, numpuk. Kalau lu nggak usah pakai senam kalau mau ramping. Sedot tinja. Tuh ada tuh. Sedot apa sih? Oh, sedot lemak. Ini si bongkok. Suara gua besar, gua jadi ketawa mulu. Pokoknya kalau orang ngumpul begini lu mesti bayar pajak ya. Siapa sih emang yang lagi kerumunan? Kerumunan. Lu kata kagak ngerti me gue. Masa suruh bayar? Ya bayar. Bayar dari mana ya? Dari gue. Kok dari Sabar dong. Kenapa sih? Memang kita nggak boleh olahraga ya? Nggak boleh. Emang kalau olahraga tuh kayak kerumunan keramaian gitu ya? Enggak kan? Terus kenapa? Jadi nggak usah bayar nih. Wow. Baik. Diam dong. Kok sama lu begitu, Min? Lu tadi ngomong bagaimana? Hah? Katanya kagak usah bayar, sama gue lu bilang bayar. Bayar. Bayar dari mana? Lu kayak bunglon nempel di tembok. Berubah warna. Enggak nih, Bang. Jadi sebenarnya bayar apa enggak? Enggak bayar. Tuh, Bang. Bayar, Bang. Ah, Bang Komeng, ah. Gratis nih ya, Bang. Suka-suka kita dong kalau buat sehat kan ya? Bu ayamnya tante udah komplit begini masih bayar juga ya buat apa? Apaan lo? Gue lihat spray lo ya. Sembarangan lu, udah gue lagi olahraga. Nih lu bilang keramaian, ada kerumunan. Bisa diem nggak lo? Ini orang gue syuting, ngomong lah, suruh diem gue. Diem apa gimana nih? Oh? Aku diem apa ngomong? Tuh, Min, dia buktinya baik sama kita berdua. Iya, kenapa? Ada masalah sama Mimi. Tante udah cukup deh, udah deh pokoknya. Cukup apa, Bang? Ya cukup mengemaskan. Cukup mengemaskan. Ngene rasane wong nandang kangen. Rino wengi atiku rasane beteng. Lu kalau nyanyi masang tek ngape? Tahu artinya? Nih kalau ada tulisan sini. Loh ini tuh bahasa-bahasa internasional masa nggak ngerti Bang Komeng? Internasional apaan lu? Dagang lu begini. Ini makanan kucing lo jual buat orang. Ini bukan makanan kucing tapi namanya nasi kucing. Nah iya nasi kucing berarti buat kucing. Oh berarti Bang Komeng kucing dong? Lah kan saya nggak makan. Oh. Sini di dalam aja lu. Lu ngobrol, dagangan lu nggak jauh. Ini segala pelawak lu dagangin. Ini tuh bukan pelawak ini. Siapa? Ini namanya ceker ayam. Ceker ayam dari mana? Ini apa namanya? Pelawak, us. Jadi, ya udah, gimana? Hah? Lu apa? Bang Komeng. Kan gue makan dong. Apa kek? Makan apa? Bayar dulu utangnya nih. Lihat nih, utangnya nih. Nih. Ah, masa sampai segitu? Nih baca, nih utang tahun 2000 berapa ini? 2001, 2002, 2003, 2000 sampai belum ada tahunnya nih. Tuh. Lengcet. Lu baru buka warung aja 2004. Masa gua ngutang dari 2001? Lu nggak bener. Enggak, ini bener Bang Komeng. Selama ini yang makan jualan saya itu cuma Bang Komeng aja. Ya tapi kan lu baru buka warung 2004. Masa gua ngutang dari 2001? Ya iya kan. Masa ngutang cita-cita? Ya iya. Loh, manusia itu harus ada cita-cita. Jadi ngutang pun itu cita-cita. Cita-cita. Lu nggak sampai panjang begini. Nih. Emang gua dari Sukabumi, utang gua segini. Nih, tuh, utang. Nih, kopi, teh, jahe, tempe. Telur. Mendoan enggak, mendoan? Mendoan. Ada apa di belakang? Nyari mendoan. Ya, mendoan. Tuh. Waduh. Tuh. Udah jangan diulur aja ah. Kapan ini bayar? Bentar dong. Masa bayar? Nggak dibayar, mana lihat. Gue mau ngelamar. Ngelamar? Kerja di mana Bang Komeng? Tenang aja. Kemarin gue coba-coba di perusahaan Jepang. Gede dong bayarannya. Ya belum lihat karena gue belum ke toilet. Kok kalau toilet? Gue kalau ngitung duit di toilet. Oh iya. Oh benar. Gue perusahaan Jepang nggak taunya nggak jadi. Nama PT-nya Romusa. Masa gue kerja paksa? Kapan kayaknya saya ini Bang Komeng? Ada. Mau apa lagi Bang Komeng saya buatin? Naik motor aja tidur lo. Gimana naik perahu lo? Makasih. Makasih ya Bang ya. Sama-sama. Keren keliling-keliling. Ya ampun. Aduh. Repot segala. Iya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kopi Bang. Kopi apa Bang? Turun. Sendirian aja. Tadi kan berdua. Tolongin apa nih susah saya. Motor-motor sendiri masa nggak bisa turun sih? Ah. Ya, bukan apa-apa. Orang kondor lu suruh bawa motor. Kopi. Kopi satu. Bayar dulu dong, main kopi aja. Gua kan ngojek. Maaf Bang ya. Reza kopi, kalau Bang Daus apa? Maaf ya. Apaan? Ini gua kayak kalau ngomong nggak buka helm kayak bindeng ya. Dibuka dulu dong. Lagi kepala lu dibungkus kayak blimbing. Belum dibuka. Oh. Belum dibuka bawahnya. Kirain udah. Gua disamain metik kelapa hijau kali. Yang mana sih ini? Lagi nggak usah diikat, emang kambing. Ini. Oh. Nah. Tes. Sama aja bingung juga deh. Berarti emang buka. Berarti kopi. Bayar. Ada gorengan yang baru kan? Ini baru bikin ini enak banget ini. Nggak usah. Enak banget. Nggak usah, saya baru nggak ada duit, Meng. Gue nggak ada duit. Oh, gue yang tenang aja. Oh, lihat dong. Ini kalau buat nyambit anjing, anjingnya insap. Gede-gede banget. Gede banget dong. Tuh, serius nih bayarin? Lah iya udah. Lah kalau dibayarin mau gue. Kemana sih buru-buru aja? Iya. Siapa nih? Kapan lagi? Ah ini lagi pesen kopi. Makan. Dia jarang-jarang nawarin begini. Masa? Serius? Sip, nanti saya makan dah. Makasih. Bang, teh. Kenapa? Teh boleh deh. Gue makan bentar lagi juga kerja. Pantesan lu betah, yang lain yang cakep. Lah iya dong. Mulut lu penuh kayak busway sore. Udah. Apaan? Pedas minum dong. Pedas. Oh iya. Nih. Enggak ini aja nih. Enggak ini. Oh ada. Cabenya sih nggak berasa, kebun yang berasa. Air putih aja ya. Air putih aja. Air putih dulu deh pokoknya biar nggak pedas dulu. Ya. Makasih ya. Ya. Bang Daus lu jorok banget jadi orang. Bukan jorok, lu mau ngerasain lo. Tadi bening lo, pas lo minum butek. Udah butek dari tadi. Masa sih? Air minum bukan air aki. Aset gua. Mana sih? Rusak apa ya ini kursi ya? Wah, ijazah gua basah nih. Sangkain kalau basah begini ijazah LP nih. Ijazah RT apaan? Basah-basah-basah lah. Udah gua. Jadi warung saya kok berantakan semua sih? Udah. Nih, apaan? Nih, lah pakai berdiri. Lu deh tadi, orang tadi tenang-tenang ya. Tenang apa? Gua lagi minum. Bayarin itu lu makan tadi. Makasih ya, Meng, udah bayarin gua. Ya. Udah. Kalau gitu. Makasih ya, Bang. Ya, sama-sama. Bau masih Bang Daus. Masak nih. Kan udah kata tadi. Udah benjol. Ini dos putih mengandung cinta. Ada apa nih? Ini tadi Bang Daus nemenin keliling-keliling nyari kosan. Kosan? Iya, Bang, soalnya kan buah yang kayak duku. Bukan, kosan kok buah yang kayak duku? Oh, tempat tinggal, nginep. Iya, kamar kos. Ade gue. Bang. Ade. Ya. Maaf ya. Gue lagi ngobrol. Iya, saya tahu. Berat banget ini. Dorongin. Dorongin, ntar gue starter satu, udah masuk. Kalau gitu balikin duit gue tadi. Ya besok, ntar besok lu yang gue dorongin, ayo. Bensin lu campur sih. Sain lu, dari tadi juga. Udah, sono. Jadi, lu perlu kosan? Kos-kosan, soalnya kan saya kuliah dekat sini, makanya pengen nyari kos-kosan. Ada gua. Ada DP-nya nggak lu? Kok udah DP? Tapi beneran ada nggak nih? Lah ada, gua mah orangnya nggak ngomong sembarangan. Emang mulut gue sampah apa sembarangan? Emang Bang Komeng punya kos-kosan? Shh, diem aja lo. Pokoknya malam minggu kita nonton. Kebetulan kayaknya malam minggu ada tabrakan gitu. Kok tabrakan sih? Ya kita nonton kecelakaan aja ya. Ya udah deh. Mau nggak lo? Mau dong, Bang. Enak. AC. Ada AC-nya? Tempat tidur empuk. Kamar mandi di dalam apa di luar? Kamar mandi di dalam. Man, bak mandi di luar. Ini dalam semua. Tapi beneran ada nih? Lah beneran, kalau bohongan mah nggak di sini dong, film kartun. Ya udah kalau gitu. Ya harus ada DP-nya. Lu gimana? Lu mau nggak? Udah masa langsung DP sih? Lah iya, daripada langsung nginep, lah pasti diomelin. DP dulu, baru Samsul. Ini Bang Komeng masih tahu. Lu tenang aja, lu jangan nyampur mulu. Ini urusan gue. DP-nya berapa, Bang? 2,5 juta. Adanya berapa sih? Ini nggak dikasih sama orang kreatif gua duit. Nggak dikasih gimana? Lah nggak apa-apa kayak duit lu dulu. Lah gue juga kan nggak kemana-mana. Lu bisa ngikutin gue. Jadi mesti DP banget nih sekarang. Gope lu deh. Lu kayaknya ragu banget sama gue. Mana lo? Ini jangan main-main nih. Ini Jakarta nggak pakai 48, Bung. 5.000. Lu nginep di kardus mie. Ya tadi 5.000-nya udah di itu bayar buat Bang Daus. Ya udah nih 5.000 lagi nih. Bisa ceban. Jadi ini 15. Lumayan tuh Bang Komeng bisa buat bayar utang. Bayar utang gimana? Ini mah gue mau pun. Nggak ada lagi 5.000-an nih Bang, nggak ada lagi nih itu. Udah 5.000-nya udah cuman nih 15.000 doang nih. Hah, lu mah. Halo, ya ampun, lagi pada ngumpul-ngumpul. Ada Bang Komeng. Halo, Ja. Halo, Tante. Lia. Halo, Tante. Boleh duduk ya? Boleh, boleh. Pesen apa? Apa ya, duh. Enak-enak terus nih kalau makanannya Lia, sampai bingung mau makan apa. Ini mau apa? Jadi nggak lo? Yang kayak begini ada, Bang. Kucing boleh deh, nasi kucing. Ya. Serius, Bang? Jadi, Bang. Lauknya pakai apa? Minta telur aja deh. Telur aja? Telurnya 2 ya? Telurnya 2. Ya. Bisa diatur sebelahan nggak, Bang, kamarnya? Iya. Terus apa lagi? Masa lu mau tidur di sebelah kehujanan dong? Satu. Oh iya, satu rumah. Ah, cakep banget, Tak. Makasih, Bang Komeng. Kedol dawet, kenapa kalian berdua begitu? Hah? Biasalah, dia mau kos. Iya, Tante. Apa kabar? Gue nyari kosan lo ya. Pakai tempe ya. Udah. Boleh, boleh. Tadi katanya udah ada, tinggal DP. Iya, gue kesono dulu nyamperin dulu. Oh iya. Lo ngobrol aja melampuk rambut. Cariin kos-kosan. Oh, siapa yang nyari kos-kosan? Tuh aku tadi dibantuin sama Bang Komeng. Tapi kok kayaknya muka kamu kayak agak nggak fresh gitu, kenapa sih, Ja? Gak tahu nih, Tante, perasaan tadi Nggak kenapa-kenapa tante datang jadi lemes. Jadi kayak kecapean gitu. Mungkin kebanyakan kegiatan kali. Terus kayaknya sih kalau dilihat dari badannya jarang olahraga ya. Terus tukang begadang kan pasti tidurnya juga pasti kurang. Iya bener tante. Itu saya tuh. Ini tempat, ini kebiasaan nih Bang Ma'ruf nih. Ini kalau habis bininya ngompol dijemur di sini. Ya ampun. Ngasem nih. Sini aja ngobrolnya. Bininya yang ngompol bukan anak? Bininya ngompol, lakinya juga ngompol. Hah? Cuman nggak begitu kenceng. Hah? Ini kos-kosannya. Lu mau apa aja di sini udah bisa. Kasurnya aja khusus. Kasur yang kanan buat mimpi indah, kasur kiri buat mimpi buruk. Hah? Kok bisa dibedain kayak gitu, Bang? Ya mungkin keadaannya sedang ini. Kalau itu kan tergantung dari keinginan kita. Ya kan? Nah. Yang pasti tante itu di mana tadi tante? Wah, ada, masih di sini. Masih di sini. Pokoknya luas. Di Di mana?